Che c'è? Ciao amore. Che succede? Che succede amore? Sono io. Sono io, non succede più niente, è finito tutto amore. No amore, non ti arrabbiare. Sono io quello che ti fa le orecchie la mattina, sono sempre io, sempre io sono, no amore, no, sono io, sono io tesoro, sono io, sempre io sono, sempre io quello che ti dà da mangiare, quello che ti pulisce le orecchiette, quella che stamattina ti ha dato la pillola, e stamattina te la sei presa questa cosa, travantelle, avevo paura che me lo sputavi, invece sei stato bravissimo, te lo sei presa, che ti fa puntino, che ti fa, ti gioca puntino, ti gioca, non lo vedi che ti gioca, eh, non lo vedi che ti gioca, rei, eh, rei, beh, non voglio soffiare, non ti fa nessuno male qua amore, E' tutto passata la paura della strada, devi stare tranquillo qui, qui devi essere tranquillo e felice, sennò non potrai mai riuscire a avere il coraggio di stare con gli altri, sei paura, eh amore? Guarda, guarda, guarda puntino che fa, tu non lo vedi, si struscia tutto, si struscia tutto, bello, quanti massaggini che vuole questo rei, vero rei? mh, rei, quanto ti sono mancate le carette, eh, rei, rei, fatti vedere, fatti vedere da noi che vediamo, magari c'è qualche mamma che ti vede e che ti vuole, e puntino con tutto che vede nessuno l'ha mai visto per volerlo adottare, mh amore, non ti fa niente, gioca puntino, gioca amorino, sta giocando amore, no, non ti fa niente tesoro, siamo sempre noi, quelli che ti vogliono bene, eh, non siamo noi che ti abbiamo lasciato crescere in strada, ma, no tesoro, vieni a mangiare dai, guarda quanta bella pappa che c'è, vieni qui dai, fatti vedere, bello, dai, non fare così, patato, rei, rei, a rei piace la pulizia dei perrecchi ogni mattina, però, smetti la puntina, non lo disturbi, non capisce che giochi, vieni a mangiare dai, vieni dai, vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua.